chari hermano kanga japarsanya. Ari hermana kay programancha kallarikong anya. Dios manta. Uyarikuna. Ate Nicolay pone. Alguien puncha hermana Inocencia, kay matita parimpuy que tomar cocoy. Alguien pagar en gacho, hermano Benigno. Gracias, kay matecito manta. Chiremos el matita, no la chargane pone. Ari kay matecito tat, en por cochergani yaman sanigita manta. Kay matecito tomay guspakas mahta pone roare soncha, kay programa anchestapes. Are, hermano, una imamanta ya charikunanch kashan. Kunan kay achariko soncha. Pimanta atenikusoma, achaimanta y acharikusuncha. Ay, vale, hermano. Uns kunan jaimanda ya charikusunchare. Kunan kay acharikusuncha kay tatadis pakal gampi. Iskay ka kronikas librope. Kinsachunka iskay niot agapi. Chilaymanta hasta posasnin kama. A ver, kunan ka uyarisuncha. Imatah pasar ka kay rey Ezequiasa chayita uyarikusuncha kunan ka. Ay, mapasan ko na. Man, chay tapos nas ahwarasyan ko. Kay, chay santos ningutas akirasyan ko. Imabap akirasyan ko. Chay harik ako sa waraganchi. Rey Ezequias pera mana mo naskanyacho paya kachay ídolos man adoranataga. Hasta wampis tata Dios llamanya adoranata. Chay nesta kunan pirita kallarin ko ronas chay ikinata puni. Pirigo shankuka. Ay, imabap akirasyan ko. Chay agatokoy mata. Mikonatas bendisi porgas tukuy mata organchi. Kanin ki chay tare pero mana hinacho kasyan chay ídolos ka. Yeso manta roaska, lant amanta roaska. Chay roaskas kan kurunah makinwan roaskaya. Mana paikuna kanyawis ninku piskuyuncho. Ni yarkawan ni lampisyo, ni atatay nincho, manatas chiriwan nincho. Mana kanya chay kari, chay manta kuintang pirisang. Si paikuna runa kang manggar siapa jaga kapari kusang manca kargari. Ay mana no kachawan kung michkan. Imabap akirasyan ko chay santos tari. Noga ka paikuna wangkus karisa. Noga pis akimo na itian chay santos taka. Hasta wang confian en noga Dios pe mana akisian ko chay Dios kunas pe creenis noga ka. Kona emanens riri, tukunin ripsang Dios tayo pa siya lo asimanga. Zay nerga peroka. Chay Dios yo paichana wasita somahtek achen chay kuychak achituta arreglay kuychak nenga pero kunan chayman kuna rishangu ronaskari chayman nokapis risa. Pero ya templo de Dios ka, ala peres ka cargada, enemigos ala perigor gangoga. Chayman nokay kurisay ka halch ay kamuskay kuk achituta kunan roay kamuskay chayman risay ko. Kang uyarer kang kicho, chay rey hamon ganing, rey senakirip, chay manchay ta piñares ka hamusyamin. Ari uyareni, pero hach ka soldados sintiyan nunca no ganchi uchikital kanjeja. Kunang imana sunta, seguramente kunang wanyo ikocho asun chari kay nuka pisilla kanchespa. Chay ray kun no ganergan imapacha tulus tak aksyan chay santitus kuita wasan ng kargan ispanergan nukaka. Chay santos manesteng ka aswang atini o tata Dios ninchak payaman no kanchak atini kunanchak tiyang. Waksino sanya rey Ezequias chay imane asunch kunang abe uyari sunch paydam. Llaqta Israel, ama llakikuychekcho, Dios no kanchekwan puni kasyam, senakiripqa runa kallpallanwan kasyam, no kanchekwan tari, Señor ninche, kata Dios, no kanchekwan kasyam, yanapanawanchepa. Chake uyarinki chake kawalta chenewanchek, ari tata Dios no kanchekwan kasyam, amanya kan confia kuchu chay lantikunas manka. Ah, ya. Entonces, amanya chay no confia kunachi. Tata Dios mo atinikuna. Chayak ati pancha chay sinakirip manta hamok kunata tata Dios no kanchak wampuni kasyam. Ay llaman no kanchak confia kunanchak tiyam, paima atini kunanchak tiyam. Hermana Inocencia, imaina rich asun que Ari, vale.
Rey Ezequiasqa mana runapich confiakur, sino Diospi confiakurqa. Rey Ezequiasqa chayhina llaki kashaspapish Diosllapi tukuy sunquwan atinikurqa. Ni tumpata chay atiniyuq runakunata manchachikuspa. Nuqanchikpis kikinta atinikunallataq kachin tukuy atiniyuq Diosninchikpi. Paytaq llakipi kashaptinchik yanapawasunchik. Ari, Tata Diospi pune confiakuna kashkan paypi atinikuna kashkan payqa yanapawasunchik pune. A ver, qhawarisunchik kay kaq karta crónicas kashan kinsa chunka uqniyuq aqapi iskay chunka chikllayniyuqpi kay hinata nisyan. Ezequiasqa chay hinata ruwarqa tukuyne Judas suyupi ruwasqasninqa chiqan allintaq karqa Señornin Tata Dios ñawpaqinpi nispa. Wawqay, sitios creesqaykipi iskayrayasqa kasyanki chayqa watijmanta qallari tukuy atiniyuq Diospi atinikuspa. Ahinata ninka iskaykaq crónicas libropi 15 chunka iskayniyuq aqapi pusaq chiklaypi. Payqa runaspaq kallpallankuwan kashan. Nuqanchikmantaqri Señorninchik Tata Dios kashan. Wañuchinaku maqanakupi yanapanawanchikpaq nispa nirqa Rey Ezequiasqa. Chay parlasqanta uyarispa tukuy runasqa may kallpachasqa karqanku. Munasqa hermana, sichus Diospa atininta pisipaq hawanki chayqa llakikullankipunni. Hatunpaq hawanki chayri kusisqa kawsakunki. Hermana Inocencia, listuñachu kanki o versículo yachakunapaq? Ari, hermano Benigno, listuña kani yachakunapaq. Kunanta yacharikusunchaq kay iskay kaq crónica libropi kinsa chunka iskayniyuq aqapi pusaq chiklayninpi payqa runaspaq kallpallankuwan kasyan. Nuqanchikwantajri Señorninchik Tata Dios kasyan wañuchinaku maqanakupi yanapanawanchikpaq nispa nirqa Rey Ezequias. Chay parlasqanta uyarispa tukuy runasqa may kallpachasqa karqanku. Ari, nuqañataq kuna yacharikush payqa runaspaq kallpallankuwan kashan. Nuqanchikwantajri Señorninchik Tata Dios kashan wañuchinaku maqanakupi yanapanawanchikpaq nispa nirqa Rey Ezequiasqa. Chay parlasqanta uyarispa tukuy runas may kallpachasqa karqanku. Kunan tiempo Dios te ayupaychanachi, hermano Benigno. Ari, hermana Inocencia, Dios te ayupaychanachi. Kunantaq yupaychasunchaq kay q'umi seminariumanta pachaq suqtachunka posaqniyuq yupayninpi. Dios te confianza, tukuy kawsaynipi qatisaq kusiwan Dios tatanchaqtan. Dios pi confías pa tukuy kawsaynipi qatisaq kusiwan Dios tatanchaqtan. Qatisaq Dios nina paylla pusawanqa qatisaq kusiwan Dios tatanchaqtan. Qatisaq Dios nita paylla pusawanqa qatisaq kusiwan Dios tatanchaqtan. Chinkasqa kasyaqpi Dios tataytariwan qatisaq kusiwan Dios tatanchaqtan. Chinkasqa kasyaqpi Dios tataytariwan qatisaq kusiwan Dios tatanchaqtan. Munasqa wawqay, munasqa panay, anchata kusikuyku kay programata uyarisqaykimanta. Aya kay kiki horasta kutirimos pa kallasqaykuta kay programawan
Dios manta. Uyarikuna.